Haz tu ofrenda para Aletia. Nosotros decidiremos si es digna o no. No ofrezco nada. ¿Pretendes una audiencia con el oráculo y aún así no traes ninguna ofrenda? Osado. Estúpido, pero osado. Aunque debes tener una buena razón para buscar al oráculo cargando tal marca. Regresa cuando hayas traído un sacrificio apropiado. He venido a ver al oráculo, y eso es lo que pretendo hacer. Me hubiese gustado escuchar tu historia, guerrero. Es una lástima que no puedas entrar en razón. ¡Llévenselo! Tenemos que encontrar un mejor traficante de esclavos. No toleraremos tu imprudencia. No la verás. Nos aseguraremos de que no sobrevivas. Sé que gana él. Déjame en paz. Me encargaré de él. ¡Tonto arrogante! Puedes ser un gran guerrero, pero no tienes un lugar en nuestro templo. ¡Nunca verás el oráculo! Bastante persistente, ¿no? Su persistencia solo significa su muerte. Entrar a mí.
permitiré que continúes. ¡Nunca prevalecerás! ¡Te veremos muerto! ¡Muere, guerrero marcado! Yeah.
¡Me torturarán si fracaso! ¡Soy solo un inocente! Alethea. La reliquia que traes contigo no tiene efecto en mí. Entonces temo que nada puede ayudarte. No te preocupes. La situación para mí es clara. He esperado este día. Tus pensamientos están nublados. Y tu mente está intranquila, guerrero. Puedo sentirlo. ¿Buscas la verdad? Sí. Que así sea. Pero recuerda, siempre conlleva un precio. Enemigos. Inocentes. Familia. Eso está completo. Lo hecho, hecho está. No se puede deshacer. No. Las furias
infectan tu mente porque huyes de tu juramento, Ares. No se detendrán ante nada si te resistes. Entonces la sombra dice la verdad. Las intenciones de Orcos son puras. ¿Orcos? Pero él es una furia. Y desempeñará su parte a su debido tiempo. Mi tiempo se acaba. Para librarte de la locura que te contamina, debes vencer a aquellos que retienen tu lazo con el dios de la guerra. ¿Cómo podré derrotar a las furias cuando todo lo que veo son ilusiones? Cruzando el mar, la linterna de Delos guarda los ojos de la verdad. Delos. Encuentra los ojos y te mostrarán el camino hacia la libertad.